Chick 14, Catchafire, Cora, Messiah, Uroki, Ruby Doo, The Black Seeds, plus our own My DJs. For more info, head up myfm.co.nz. The hottest new festivals, the hottest hip hop and R&B. It's Toxic Audio. Hey, look at these fellas. Just comes along. Stephen, and thanks to all the other callers and the texters, and we've had a lot of texters. Some of them I cannot read, not because I don't understand them, but because it just wouldn't be right to say what they've said. But, you know, we've read what you've said, and we'll leave it at that. We're going to lighten the load a little bit, wind the whip back a lot, because we're going to talk about very shortly, and particularly these days. Yes, tradition, or do you split it equally? We'll talk more. New Zealand here, Nice to have you with us. Okay, levo tolupe. Ka ku mau ki uha ya honi. Yeah, nah. Focusing on rankings makes people chase them instead of the smarter reasons to do Go. like the ones at KiwiWealth.co.nz. Tui pe mo sai pe mo funky family. Mo ngai poto mo iai he ngai ahoni. Pe ane lo tonga pe neongo pe ku tau nofo po pula he ngai ahoni ka ku tau tuku pe makakatoa ke otua. Ko inga ke otua pe o ku tau falala ki ai tau ngai ngawe. Ka ko hange ko lau o tau ke kakano. Tau ko mai otua e tau uleo ke tau faia ke tau lea. Ngai me au tau ngai mamahi ai ngai kakai. O ngau fai mai ngai ulunganga ka kita. Pe osi ko yapa nau poloka mai leva nau tolu ya kita. Ka osi fai nau tole nau foi pango. O nau laiwi mai ngai mea loi. Kau ka te au Ko mo ui aku ia ke wili fia taka taha ke wili fia taka taha ko si supe te wili fia au ki ai Pa mo e ku tamai mo e ku fa Mo kakai fai fe kau mo ngai mea ko iai. Ke fa kape live ko ni. Winga e ke ai ngā we ke o sia he whanga te volo Ko ngā we pe a honi pe a kou loto mamahi au pito. Loto mamahi pe ko i ngā ko e tau whaunga whakatonga Ai kape Ai sio kita, ai manu Ai tai ofa Koia kakai tonga Nau fai ki Paulo Kalama ko ini ai pere meni New Zealand he mahi nai ne valu. Pana e fai ake e ku ofa mo e ku ngoi ke toko ni ai kakai tonga o ku ngoto he angoni. Ka uma New Zealand ai fukulupe ua mo e fukaulu feke o nonoa. O ai ke nau huke maupule anga o taliui. Ke nau pango kone na nau fai he fong he pere meni. Ai Polo Kalama kone ku os mea i peki ai tongi tupe i Amerikana. Pe mo mamani pe. Ai Polo Kalama li paanga tai whakalao ko eni. O ku tai whakalao. Kau ki ai kakai o ku nau pole ke kaka mo loi ai pere meni ko eni. Ai ka ulu feke ko eni ngai ahoni. Na fai ki Polo Kalama ko eni ko whaunga he ofa ke kakai community o New Zealand o ku nau kei nofo tali vahe he mahina ene valu e mau tali vahe ke mau si koini na mau o atu ke ka ulu feke ko eni he whaunga pe he whetokoni aki he wheunga pe he whenga ke te iai e mo ui o te sayange
He whakatau api. Whakatau mea lele. Koe na umea ne kuna hangatala mai ka mautolu o whawhanga ake o mau ngai utohe, ngai taimi atu koe. He ko ati lila, sila a, ai kona mautolu koe nei nisi i Amerikai tongi tupe. He? Ko ku foi live pe ko ni, ko o si pe ni e ku live. Ko ngā ke ule atu ka mautolu ka kaitonga. Ai mo oni mo totonu. Ai mo oni aku mo ku totonu. E ku mole e ku iwi mo kakava. He ngai lili paanga koe ni nei whotu he kakai koe ni. Pe au e loi mata haia e ki kata e mo oni. He nei whenga ke totonu. Mo whehui koe hae uhinga. Na whakatua ki polo kalama ko e ni. Ne kei ko hawhau ngaia ke mawai haku tokanga ke mo ke we atu ke mamani hoku leo. Pe ka hawhau nga nau wheha i kai. Na e whaia ke ku ngawe ko e ni. Pa na e toi loi mata he taimi lahi. Pa koe ni o kei tō pelo i mata. Ko a whenai ka kaitonga te mou whakahau ngā i hataha. O ne whaiha ngā ue o tō tonu. Whaiha ngā ue ke leo ai ka kaitonga o ku nau si kai ke yaha nau leo. Ke tau whai a ke he ofa pa moe tō tonu pia moe mo oni. Ko laivi ko ni ke fifine ko nei Amerika ko eleni ne hoa. Na matala noa pa laivi mai fifine ko ni o tala mai ki mamani. Na hanga kai hae pa angai wa mano. Me kulupo ali wa manu. O alo ave leva e kua mano ko ia ke kulupo ali wa manu. A melhea. Koe mahina ene valu, e ku osi lea atu e ku ngahi laivi, mo e ku ngahi leo, kia mautolu ki mamani, o koe loi ai whaunga tala noa koe na e ka aliwa manu, pe mo ka ulili paanga koe ni. Pa koe ni te lea atu pe. Na e kai ke uhanga uia aveha wa manu hata. A fio o tua. Pana ke ukai au i haivi ha famili pe kwa kakava hakakai. Pana ke au he TV o asi he TV ko hinga ko fie haki mamani. Pe ko fie tu kwa tonga ki lalo. Ko si taimi ke ia taha ke ta ofi ulunganga perimeni. Moi kaka i New Zealand pe mo mamani. Na hu he kulupu e ua i New Zealand. Na hu he kulupu a liwa manu i January. Pa na hu he kulupu a melhea mo i January pe. Pa na hu ake kua mano valu afe. Pe na te ave fa afe ni mangeau ka liwa manu. He? Pe ala te taimi na usio ngai mea lahi o keke totonu mo tau. Ke whaunga na nau hangai o talangutu mai ko tapuaki me o tua. He nau sio he ngai kaka kotoa pe. E ngai loi manipulate mo ngai mea kotoa pe. Pa kou kole whakamole mole ko ku o tua he ahoni. He lai tonu pe ke lai e ku kātaki. Pa lai e ku tui ke o tua. E ku ngau e ko nok whai. Ka kua nge ko lau. Oku tau kei kakano. Hange ko lai kau palangi. It's a human reaction. Ko mea ko ni nai whai Eleanor ne nā hoa.
O ko mamahi au pito ai fifine ko eni. Ko hinga na kiki au kovia aku kakoe eleni Ne kiki au kovia aku kakoe. Pa ko awia ko half kasi awia. O kai ko tonga mo oni awia. Ko ku fae ko tonga ko talamai ko pilitania. Pa nau hau peki hene ku tau nima. He? Mei tonga. He ki fonua ko vai ni. Panau tupu ake kakai o ku lotu. Whakakui o ku nau lotu. Moi whakawha moi tapa koto ape. Paku mooni pe koe whakakai au. Paku mooni pe koe o kou tamai ka akilisi. Pohi. Ka ngoi ngai ahoni. Ku aloe ku ngā we o tue noa. Ko ngahi ulau. Mo ngahi whaka aio ku atamai ke uhinga ke ku ngā we ko no ko wheto koni ke kakai to ngā. He totonu mo oni. Ke ia to koni ke ka ulu wheke o nau whai kaka. Ke nau mau ha whaka mole mole. Ke nau mau ha whakatoki lalo. Ke nau whaka mole mole mai ka mau tolu. Ai ka kaina nau hanga kai hae mau pāngame ai. Ka ku asi aho ni hala. Hala ke iai ha remorse. Hala ke iai ha forgiveness. Ko ngai mea tau whe mau koe tau ngai mo ui. Ke tau mau e o wha. Ke tau mau e whe tokoni aki. Ke tau tui. Ke ngai mea nei whawhanga ki tau tolu e tau whanga kui. Tau whanga whaem e tau whanga whamai. Ka oa te tau lea pehe ngai mea loi. Osi ko iau tau tuusia tau o tau tolu ki tua me foi mea koe na te lea mai ki ai. Hange ko eleni ne no hoa. Koe fifine koe ni ko osi au sia pe. Koe fifine koe ni she's a troublemaker. Koe fifine koe ni o ku alu olope o ulu feke olope o taake ngahi whaamili toko lahi i mamani. He? Pai keke o te lau au ke whaunga ko ia ngā kono ata mai pia ona. Ka kou lea ka koe he ahoni eleni ne hoa. Owa te ke te hu mai ko kuloto whale. Mangai mea loi. Ke hange koe kakai koe nau ku ke tuku aki ki mamani. Moe nau totonu pa nau longo pe nau tolu Koe ke wini fia taka koe. Pa koe ke pe au ia tau e pe koe haho sitseni New Zealandi. He? Koe fifine kovi au pito koe eleni ne hoa. Fifine ulu ngaanga tae fe unga mo tae tau. Nau whanongo pe o ulaivi. Koe kape pe ia hau mohongutu. Pa kou whaka o wha ia ho wha mo tamai, mo family. Ko i ngā ko ulu ngaanga ko nau ke whai. He? Kakai tonga. Owa mate pe tonga i he tonga. Hange ku tau sio hi ngahi ahoni. O ka pau kia tonga au ne whai lelei mo whai totonu. Tau pou i e ngā ue ko ia. Tau whakawhetai ke o tu au geto o taha au ia no leo. Mo ne taimi. Ke ne pole fo i ngā ue ko ia. Nau tuku ate kua mano. Moku ki family masiva. Mea mele hea. Kau hanga ai eni ke arui pule anga. Ke nau toko ni mai au mo si kakai ko ni New Zealandi o ku mau ke tali hopo. Pa mau te tali ke mau pule anga ke whai mahanga au ka tau tolu. Koe fifine koe ni ko e leni ne hoa. O ku kai ke ila wia koe. Pa koe ke ilo koe ia pe ko hai a tioi fatukala. Pe ko tioi Parkinson. O koe ke ata vai tatawi ataua. He?
Ui ngā koe ke poto koe toi whakapalangi. Pau koe ke poto ai toi whakatonga. Koe foi le ape ia. Pau koe ke ulaivi au ia whakapouli. Ko au ia ko ulaivi a ko mama pe ia. Ke sio mai kakai. Pau loto toa ke mea ko whelea ki. Ui ngā ko sio mata mo mautolu. Pau koe ke a mea ke fufu he tawhaki. Ke tue noa whakapouli ai. Mahalo pe mo pehe whainga lahi, ko mo foi he e kulea. Ko mo foi he e kulaivi. Mungai mea ko ia. Kau koe ke utokanga au ki ai. O koe ke utokanga au e pe sio mahtoko taha pehe ni ulaivi. Ka ko wa si ilo pa ko si sui au sio mai pe kulaivi. O ne whanongo pe ke kuleo me kumamahi he ngai aho koe ni. Ai whai ngā tae ngā ue, pa ko te whakatomala. Ko te whakatomala ko i ngā koe kupole ngā ue koe ni, ai pere me ni, e to tonu ai kakai, moe nau koe ni, nei mole ai. Kau koe ka hafo ia. Ui ngā nao si ila uia, ne kiko ala ke li paanga koe ni, ko i ngā ke mau haku mua nu mak paanga lai. Nai file o tua au. Fu toko fia New Zealand. Ki toko taha. Mono ki leo. Ki toto numo mooni. Ke ea ki mamani. Ke a koi kakai tonga koi ni. Ke ote mo teo mai o whaia mo ulunga aga tai wheunga mo tai tau. Ke mo kai e iwe kakai mo nau ngai kakawa. O nau ngai whamili ke mo wo moia o whai ako mo ngai whai te liha. Ui ngā pe koe ha, ko mo manu, pa mo paku, pa mo wafi i. Ui ngā na mo tupa ke pēti ke mo sio he mano mo miliona. O koe koe ka kai tonga ulu wheke koe ni. Pete, koe ha mea ku tau te ai, ke tau te hu atu ke tawhaaki koe e kakai koe nau kei popoi e ngahi li paanga koe ni, pa nau popoi e nau kai hae paanga me kakai, ai kakai koe na o si wahe ngai pere meli koe ni. He? Come on, Tonga! Ko Tonga koe whanua ha. Koe whanua lotu pe koe whanua kaka. Koe whanua lotu. Pa koe whanua au tau whee mau e totonu. Koe na ko whai e whili i Novema. O tau whee maa taki ke ne take whanua he whaunga e totonu moi mo oni moi lelei. Ai leo ai kakai i Tonga. O koe koia? Ele noa, ne hoa. E kei ke utuku ai ku mo ui, ke kanga ko palasia ku mo ui, he whaunga hala mo e whaunga totonu ho whetala niusi a ko he whakapo uri. Mo e kei ke urawa le atka te koe. Kona ku ke poloka mai apa kui te lava le atu Ka koutua to laita. Whakatoki lalo mo ui. Tuku ai kape. Tuku ai whee ilo holo ke ngai mea ai kakai mo nau ngai mo ui hi mamani. He? Alu koto ka ngai ho wha e. Alu koto ka ngai ho family. Ho wha nau. He? Whawhanga aki nau tolu ai lea au totonu. Lea au kusai. Ko laivi. Tau le kukumi a foi laivi. Ke u share atu he ku Facebook ka o kweke ke kape. Pau ke maa foi live a Eleanor, ne hao. He? Ke maa foi live a ke share atu o ku ke tala noa mai, koe fifine tonga koe, pau ke maue ai kataki, pau ke mau ai lea tae kape, i kai.
Koe live pe ko sio mo ngutu, koe kape pe mei mua o au ki mui. Tau whae meo tau, tuku ai kape, tuku ai sio kita, tuku ai manu, sio whakawawha a holo. Ka mau hataha ne ki meo sai, ko nau tala ko ki toko tākok o vai mai ha. Koe maalohe tau mai ki ngai whonua koe ni. He koa Eleni, maalohe hau koe ki New Zealand paka ato nofi Amerika. He? E keike ki hange koe ia ko au, he ku takehe pe taua. Ko koe ia koe futonga mo oni. He? Ko tamai mo whae koe tonga mo oni. Ko au ia koe pālangi. Ko tamai a kuia me England. Kingdom, British Kingdom of England. Ko whae koe tonga. Peke bike tata tau tawai au ngāo ko mawe ata mai kehe. Pau ke mau koe ata mai kehe. Kei kei ko hanga palasia ku mo ui, hange ko hanga koe o palasia kakai toko lahi i New Zealand, pea mo Amerika, pea mo tonga mo e potu ko toa pe, hoi whaunga na ke tupu ko ia o whawhanga ko ta mai mo whae, ai palaku, ai lea kape, he ngahi tapa ko toa pe. He koa Eleni ne noa, o te te hu mai ko gloto whale, pa o te te pake mind your own damn business, pa o te kau noa mai ku lipaanga, pa o te kau noa mai haku mea whai mo ku pule anga, mo e mau TV, ke alo investigate mai au, pea mo ku newsi, pa mo e whiwhine kone e mau news wispenta ko Papua Twenba. Alu koe ki Amerika, o alu ko investigate ho mo patoa tongi tupe koe na ne whotue tirila, pa ke alu ko interview mo investigate tirila, o ngā ko tirila ia koe for money laundering, criminal mind, and a fraud. Ko tio in li fatu kala ia Parkinson, o koe ke kawe category ko ia. He koa Eleanor ne now? Don't come to my space. Nofo peho tawhaaki, o wa te manga mai koe ka te au, ngā o koe ke ta whesi o mata tawaia ke tau ki whale hopo whai ka hata launga. He ke nofo koe Amerika, pau nofo ai New Zealand. Stop being a coward. He? O ka pau ke pole ha mea pa ke laivi mai, ho alo whakatotolo i au, mo ua mano koe ni mo e paanga e kakai nanga to o, pa ke whai ke au. Whai ke au ho ngau e ko ia, tā mai ke mau niusi, pa ke investigate mai mo i komresi, pa ke talaka nau tolo kingoa, pa ka pau ke pehepe ko ia, pa whai mo ke tūhaka ulu feke, pa tala atu leo ke kakai koe na ku mau tala nau kai ho mo paanga, ko no tahape ia. Pa ke tuku a ke lewa ku ulu, ki mamani, ke hare kakai a fili. Ia? Ke hare kakai a fili, pe te nau hanga sapoti mai ho e ku ulu, he totonu pe koe loi. He koa Eleanor, Eleni, Neha, or whatever your damn name is. Hey? Don't come to my space, because I don't want you here. O mai no atu ia Eleni, Neha. Nei ke ko invite a tau ia koe ke hau koe kong tuliki. He? Pete ke hu mai ke page. He? Ko hai koe. Who the hell are you? Ai fu te volo puloa ko koe ke hau au sie ku ngā we. He wheu e totonu mo moone e kakai koe mau kei whe mai mau pāngā. Pa mo e lao. Nai mole hau a mano. Eleni ne noa. Na ia tāna ne kaha asi hau a mano. He koa melehea, mo liwa manu. Ko ha mea mo puri e ngai au ni. Liwa manu mo melehea. He? Mai no pete tau o hopo. Te ave ka katoe ka ulu feke koe ni, kulupe uaua koe ni, ki fale hopo, pa te ave ke komresi, pa te ave ke small dry biro, eh? Pe ke ke ufo ia he ngāwe ke totonu, pa mo i kakai i New Zealand kakai tonga, o kunau whe mai totonu, pea mo i kau muli.
Eleni Nehoa. Alo fai ha mea au ngā. Alo tauhi o vai kona ke whalaivi mai pouli ka ko toi mai fine eiki a fe mai ne taipake fe tongi, Pake alo tangutu pe o tuliki, he koe ke ulea taka koe, pa koe ke ulea tawia ka mea ko fie mau ma koe. Peke ko ata laivi mo koe, he whakapo uli, o ko fie mau ia ke mama e ku ngai ngau e kotoa pe, ke to tono e ngai ngau e kotoa pe. Osi ko ia ita ko ia o laivi mai o tala na kai hae wa mano me kakai ko New Zealand. Fai mo ke fai hao ngau Fai mo whao ngāua ka tuko puhi wha vai holo pe. Pe waste time ai kakai ke nau sia to laivi. Ku ke laivi mai ngai mea, ku ke kape mai kakai, ku ke kape mai ngai family. Ok, ata mai whakasesele o what? Ko mea kono ke whai mai, o ku ai fo iu ia ke mea koe nā, ko defamation of character. Ko uhiga fo mea ko ia, ko toko taha o kunehanga, o tu wakiha toko taha e whaunga loi, mo e whaunga hala. O koe ke iai hane mea ke evidence, poka ne proof. Ko whaiho proof Eleni ne hoa. Where is your proof? Nau hanga kai haha paanga ua manu hata. Me kulupa ua manu, o ave ke kulupa melehea. He? Pau koe ko paanga e kakai, ha kakai na o mai ke hanga recruit. Hange ko ngai whaunga ai li loi koe ni. Ko kua mano pe aku moku mali. Moku family. Ne ke hu mai a sione ia peko mele, peko lupi, peko hai. No. My own money. My own sweat. He ko Eleni. Alu ko ngā ue ke mā ua mano. Paka alewa ko liha li paanga. Paka pai mole paanga ko ia pake toki lea mai lewa, If you're not in my shoes, ke ilo e ku whatongia mo e ku ngahi mamahe ngai ahoni. Pa o te ke hu mai koksu. O wa te ke tui hoksu. Ui ngā o ku ke tila ko ia mo e toko taha ia o ku te more educated. Toko taha ni anda e whawhanga ake ku whae aku ia ke ua te kape, he? Ke ua te whaiha ngahi mala i mamani. Ke ua te alo whaiha ngahi anga palaku. Ke ia aho ko lea mai kakai ke kumo ui. He koa Eleni ne noa. Ko whea koe ngai ahoni. Kona ko kape mai kakai ka koe, he? Kona ko ke atu mo i kakai. Going out mon pe kakai ia. You should mind your own damn business. Eh? You should mind your own damn business and just focus on you and whatever you need to do. Eh? I Amerika. Eh? O te hu mai ke ku space. Pa o te hu holo o hangiaki nge te haki ngata. You're a snake. Pa koe kakai koe ni ulu wheke koe ni, ku taimi ke tu usi ngai ulu koe ni, ke ade nau toke lao, ui ngā koe mea pea u tau whe mau, ai ngai kakai ulu wheke koe ni. He? O koe kakai koe ni te flawed. Te criminal act, te criminal mind. He na nau whakotu pe ngai li paanga koe ni, whaunga pe koe ngā koe manu paanga, pea moi kākā. Ke ui ngā ke... O ke mau me ai e nau family, pea mo nau tolu, pe. He? Koe mea ke tau mahino ki ai. He? O ka pau ki atak whiha laivi mai, o taaki mai au, pa o te ke te poloka mai au. He? Stop being a coward, Eleanor, Eleni, Nehoa. And you mind your own business, o te ke te hu mai ke mau, ungai mea kono mawhati New Zealandi, and I don't care pe ke sit seni heni or what. Eh? Just mind your own business, eh? Koe mea pe ko whe mau ke mind your own business, Eleni Nehoa. Eh?
Fifine ko ini fifine kape. Fifine kape, fifine fe I ilo mea, fifine fe fai news. O ka pau o fe fai news e toko taha ko ini. Alo o mai ha mea o ku mo oni pe mea ke tau ke whanonga te kakai. Kai o mai pe news e taaki mai kakai, pake o mai pe news loi. He koa e Eleni ne hoa. I don't have any more time ka koe. He? Uinga, fai te liha koe. Expose koe au, investigate koe au. Koe ngā koe na koe mamane na kuna osanga pena tolo investigate mo expose koe. He koa e Eleni ne hoa. He? Pa o te te lea mai, ke e kuta mai koe na ko akilisi pohiva. Pa o te te tala mai koe kuhau mai whakakai. He? Ava mo ki politiki koe na, and shove it in the bathroom, and don't you ever ke te lea mai ke usi tamai koe na kusi malolohi ngai aho koni, eh? O koe ke politiki au ia. He? Ka ko au mau tui, ke tātahange ko ankol ko akilisi, eh? He was a hero for me. Koe tamai koe ni akilisi pohiva. Koe tagata nau sio ene moui o whakatoki lalo. Nai ofa he leo ai kakai. Pake hau lewe fulu feke ia koe ni Eleni ne hoa. O ke kau koe ke politiki a hai. He? O te lea mai kau ku mea. Koe ku hau me whanua. Pamoku family, it's got nothing to do with you. Koe tala noa nia ke li paanga, moe mole ai paanga ai kakai. O koe ko ia Elenoa, Eleni, he? Pamo te tahape, he? Mo wha mo ngawe, mo asi mai TV, ha mo mamahi, he? Mo complaini ko mo FBI agency Amerika, he? Mo wha mo ngawe o sai, pa mo ave tilila ki fale hopo, pa fai mo whakahue fulu feke ko ena ko tilila, pea osi, he? Pa o te fair newsi pa mo awe, o ka pau ke sio mai ke live ko ni, Eleni, whatever. Ko porai atu ke taki live whakapouli, eh? Taki live whakapouli, pa ke contact mai kau, e taimu ke whe mau ke ta live whakapouli ai, pa ke tokhanga lewa investigate mo interview au, eh? He koa? Osi lewa e tau fo i lao toki ai, he? Tau mau e o wha mo e whetokoni aki, he? Tau mai whakatotoki lalo, he? O ke ka tae mau koloa, me mane paanga. Tau masiva kat katoa pe, he? Na tau mai pe mei tonga me masiva, o koe ni ke masiva pe ko inga ko tau ngaya, ulu nga, he? Mo ki civilized, he? I'm so tired, he whanongo ki he malanga. Whanongo ke ungahi mea o kusi whai mai kakai koe ni, ai kau whai whekau mo si kakai. Ho tau whonua, he si o mai ha mea ke tau wako me iai, e tau mo ui. Ka we whai ngau ki na hanro whemao. Nau kei manu pe nau tō, nau kei sio kita pe nau tō, nau kei whakawawahao lo pe, nau kei, you know. Stop thinking about yourself. Ka tau ai ha mea o te sayangi, he? He koe whaunga na mou tolu kona na mou whai koe tonga, ke longo pe kakai o walea, o ka pau te nau tio ka mea kuhala mo mea. Well, koe wei whakapalangi ia, o ka pau koe ki sio ka mea koe whaunga kaka, pe koe whaunga hala, pa ke aru lewa koe whainga ke lao. Ai pule anga ke nau wanga o whakahue kakai koe ni. He? O ka pau na late kau ulu feke ko ni o hae panke. He, tau pepe, kuna o si hae na tole u panke, ai gai famili mo nau ngai roto fale. Te mau pe e hange panke ko ni o tukuange nau tolu ke nau o
Femalie? Of course not. Te lau investigate nau tole kau hai panke ko ya. He? Pa koe fuka ulu feke koe ni, pa motilila ne Amerika, koe kau ulu hai paanga panke. Hina iai kakai ne ki anga receipt. He? Mungai mea ko ya, he? O kumoato whakahua ta mo se niti ka feitu o koe kina adna ta mo receipt. Of course not. Tau ilewa tau tau lia whakapalangi koe flawed. Koe kaka. He? Mo kau New Zealand. Mo ki wei mai ngak mi hau e levo pa ko Christmas mi hau. Mo ki wei mai e tau ngawe koe ni New Zealand ni. Mo au ke tau lava fai ha mea. Ke owa te fai ha lipaanga. Ke tau fanki family mo tau fanki mo kopuna, eh? Koe ha mea mo ke iri fi ai. He? Koe ha mea me ha wai e pule anga o komresi o fai at ko mo wike mo iri fi ai. Ko awe ni nau kau hili paanga. He? Pa ko si ilo he pule anga e mea ko ya. O si ilo he TV e ngai mea ko ya. O sai pe tu ko paanga ia fahinga ni nau tohi matala mai. Sai pe tioni o tokanga ke ki koi ni tuku pe ke sisu. Pau sai pe ia. Tuku pe mo tolu ho mo iwi ka sisu ke le te ata mo tapuaki. Ka ko awia pa mo mele hea mo liwa manu. O kai koe pāngai au ko viviri au ki ai. O ko viviri au ke totonu, pea mo ni, ai kakai na nau tui piki tai atu ko mo promoti mai perimeni, he whaunga he tapuaki ai o tuwa. Pe te o mai e paanga ko ia ke mawai ha monua i ngai family. O kai ko mo uinga ia kau ulufeke? He? Mo whaia mea tau, ai kakai kona na nau kahi li paanga, mo tu he totonu e tau totonu. Mo tu mai mo au e tau totonu, ko ngā koe kau victim i tau tolu ia. He? Ke tau whaiha ngā ue ke ka ulufeke ko e ni ke ave nau toki plisone. Whai leva e isi le lia mo Plemrosi. He? Mo e kau Amerika ngā ue ke ava tilila ki plisone. Ai tongi tupe patoa. He? Oko, I feel, oko o ngoi, koe patoa, koe patoa na ia uhinga patoa. Koe patoa ke tokoni ke masiva. Okay, koia? Mo ngai kulupu koe na patoa? Ka koe ha mea kuhanga e tilila ai patoa ngai ao ni o pango. Koe patoa au tupe ngai ahoni he fraud, mo money launderingi. He 4 million e fiha mano. He? Kau ke tau te lau toki ai. He? O te lea mata kok family. O te lea mata pe fe fonua ki botu na hau mai me tonga. Ko nga ko whakakai au. Pa ko te hina ki Betty Lila, apparently. That's what my mom said. But I don't know her. Nai whatai mi koe ko whasio he lai Betty Lila. E ne hanga popo i akilisi. Pa nau pehe koe fifine koe ni Ati Lila. She's a good person. O ku ne hanga sapoti ai masiva. Ai kakai tonga. Ka ku mea pango be ku ngai aho koe ni. O koe kia hao laia. O koe kia hao laia because Tilila took advantages. He ne manu paanga. Ke aria ave ke kasino. Ke fita ki e ne uhe peti mo ne ngai mea koia. Ke mau inga ka Tilila ia. Ai fonua. Ai masiva. No. She's a selfish coward. Pare nofo koe he na ofa si asao. Pa mo tō masi ofa noa. Pe mo fale ako pepa. Ko mo tolu kulupu tong tupe e uluaki, eh? Tau ai tau ngā weke to tonu, he? Ka pau mau kau atu ke fili koe nai tō ngā. Tau fili hakakai o ku nau mau e mo o ni mo to tonu. Ke nau hanga langa ke tau fonua.
Ke wau watu au ko au ko, you know? Ke wala taki tonga ha taimi o nofo I tonga. O kumaua tonga. O ke kia mea kona I tonga. O ke kia pere meni tonga. Mau ngai mea ko ia. He? Pagoi kakai tonga koe na, he? O te mohanga ai si kakai kona nge ko au. O ku tamai muli pa fae tonga. Ke mohanga o laiki e mau ahata mai ke mau pehe o mau wiri fi atu ka mau tolu ele noan noa hau, eh? O koe ke iri fi ataka koe, ho mata, he? Alosia ho mata, pa alosia glai ta, pe wiata fatatau. Paua te lea mai kau hataimi ele noa, eleni, hea noa, whatever your name is. Mai no atu ia, eh? Malape ko os ose foi live ko ni. He koe na ko os leat ka eleni, eh? Ka eleni. O te hu mai ko kuloto fale. O te hu mai ka aku pisinisi a aku. He koe ke hua tau ia taaki ato history ako peko a pisinisi. Okay? Koe fea mo square up ia. You can't have your cake and eat it too. He? O ka pau ka fifine to a koe, mo fifine na ke tui ko mea whakamatala mai, kau ke kupa ngā mo ua mano nau kahi kakai, koe ha mea ke to a iau mo Facebooka. Why did you remove me and block me off your Facebook? Osi ko ia au he ua from 2 days ago, ku ke live mai ko taaki mai au. Tuke whainga ulunganga ko ia, he? Ka pau ke lava ko face the music. O ai o tonu ho fonga leti o fonga polo kalama ho live mo tala holo ngai newsi mo mea. Then piss off. He? Alo ai mea ke mo on ho newsi mo live fra pouli mai ko na. Ka o te ke puhi mai me whakate volohi whakapouli live mai uke whai, eh? He koa Leni, ne hoa, whatever your name is. Mo whakamole mole. Mo whakamole mole. Ko ngā ko ngahi ho haa holo ngai ahoni. Ka kapau e tuku pe kai tonga ia au ke whe maalie. Te ulava pe ia o tatali ke o tuamu ne taimi. O te mo te kau mai mo tolu e ngai mea koe ni. Pau ke kau ata mo politiki. Pe ko hai ho mo kau keti neti. O ku nau kau he kai e paanga e tongi tupe. It's none of my business. He koe kau evidence ia aku. Pau koe kau proof ia aku. Koe kai pena ko tu ate ngai tā ko ngai mea Facebooka. Koe kai pena ko proof mo evidence ki ai. O koe ke tau whemau ke tange ko Eleanor. Eleni. Ke hu mai pea taimi pea ne whemau. Ke hu mai pea pe koe po uli pe koe aho. O taaki mai hata. Osi ko ia o koe ki hasi kovie to taha ko ia ki ai. Hange ko ne mea konu whai mai ka te au. I'm not gonna let her. I'm not gonna let her ke ne hanga puli au. Mo haresi mai au. He whaunga o koe ki hane evidence. Mane proof. Na hanga kai hapaanga i wa manu hakakai. Pau koe ke wiri fia taka koe Eleni ne noa, eh? Koe ke wiri fia taka koe he koe ngā iro ho whela. Pe na ke hau mei whanua i whia mei tonga. Pe koe hei whamiri na nanga whawhanga aki koe. Ai kape mo i whaunga kono koe iahi ngai haoni. Koe mind your own business. Pa o te lea mai kau Eleni ne hoa, eh? Paka pau koe ke mahino ate uklea ka koe. Whakapālangi. Koe ni ko whakatonga at ka koe. Ke sio mai. You see my two face? Ko Tioni Fatukala eni. Tioni Parkinson. Okay? O te lea mai kau, mo ka ulu feke ko toa pe koe na i New Zealand, eh? Mo nofo pe, tau whakalongo pe ke ia aho, ku tau te go hopo ai. Okay? Ko whakamalo atu, ke kau supporti ko toa pe, o ku mau whai me whanua o ku mau iai. Ke poupou ia ke uki ngaue, whakamasiva. Ka kou ilo e iai peha aho. O koe ke ilo pe ko awhe.
Ka ikuna. E kungawe u fai. Ke mau e si family tokola. To have a peace of mind. Manau closure. Ke nau singai mole panga ko. Ke ia taimi ku tau move on. O tau wako me tau mea tau hala iai. Pa tau whaiha mea totonu. Ko tau eiki. Maloi lotu. Maloi ai tokoni ho ngai family whangatehina. Ko toa pe. Pako ofat kag mo tolo no kotoa. Mo ngai si loto fale. O mo wo sia ngai lili panga ko ini. Nai fai ka kai tonga ko ini. Ke ka kai tonga pe. Thank you for watching my live. O ko fe mau e live ko ini. Ke o atu ka e leni. Ne hoa. I Amerika. O ku nofo i San Francisco. Ke sio mai ka au. Pa ko kole whaka mole atu. O ka pau na ia ngai hala ma ngai whaunga. Nau whai at ka te koe. Ka koi kole atu. O te te hu mai koe. O te kau mai ngai mea koe ni tau ke ilo koe iai whaunga. Okay? Pa ka pau ke te whe mai mo ni. Pa ko loto pe ke ta laivi whaka po uri pe. Ke ui ngā, ke watu ka koe mo ni. Ai whaunga, ai li paanga. Pa moe whaunga nau tu wai. Koe a e leni, ne hoa. Koe fu ulu wheke whainga taa penia. Hey? She's like a snake. Hey? Ko i lai ke aia ke mea koe ni. Hey? Oh well. Alewa ko whai ha mea. Pa o te hu mai kok su o tui hok su. Because you don't know, eh? O ke ken ko ilu ha mea. Pa o te lea mai ka au, eh? He ko e leni ne hoa. Whaka maloa ko mo sio mai. Maloi si pou, si kakai koena. O ku mo ke tali hopo ke small dry pirolo. Mo nofo pe, ui ngā ko tau levo ua pe. Ko whātu lewa i tokoni kak mo tolu. Ke mo full auto mo fo mu. Ke tau wo ke small dry pirolo. Pa whai lewa mo complain ke comrades. Ke nau hanga enforce. Ha tokoni mai. He nā tau pule anga ni usilani. Ke oua te whai ha pere meni. Ho tau whonua. Ha ngai taimi. Piko ngai kahao. Ko mea pia ko fie mau. Tau tuhe totonu. Ai whaunga na tau oa lia e tau whanki koini koini. Ke iaha aha ku tau mau. Ai loto. Whaka mole mole ke si kakai ulu wheke koini. Na nau whai fo i pango koini. Okay. Tau osi lewa ka alo ki malolo. Pa ko e kai ke te live atu e. Ta tau ai pe ka pau lau mata. Ko pepe ko osi. Te unofo lewa ai ka taki ke lahi. Pea malo pe ku taimi ke te ki lotu ke ki lahi ange. Ka whage ko lau ko e ki ke koutui o tua pepa ko alpo lotu. Te ke whaiha me e mau ki siasi wisili ana. Ka ko uki mo ui, ko o whaape mo whe toko ni aki. Pa ko whehia haka kai o nau mau e tai o wha. Whehia haka kai o nau mau e lau holo mo e tāki o la taha. He? Ko uki mo ui ya. Mahalo ko konga pālangi pe ya. Ko e aia koe ke fuhu pa mo e tuki mo e mea. Ko kutonga ia aku. He? Okay. O whatkak mo tolo no kotoa, eh? Tau tuku makat katoa ke otua. God is good all the time. Love you guys. O whatu. O whatka koe le leni ne noa, eh? Ka pau te whe mau ha mea. Ke whe hui mai ka te au.
mo ngai mea ko ia, whakamole mole o lea mai ka te au, ke ta tala noa. Ka aua te hau pe koe mo pui whāwai mai, o lea mai ki mamani, o hanga koe o sia ngā we, he ngā totonu ia aku. Okay? Oku mahino te ku lea e leni ne hoa, pe te whakapālangi atu. O ka pau ke loto ke te whakapālangi atu, e ku lea atu live atu koe ni, pa ke tā mai ka aue, ke ngā ke ki whakapālangi atu. Ke mahino ange ka koe. Okay? Love you guys. Bye. Bye Saini, Ofaka Koi, Kalisi, Aho. Love you guys. I malo mo sio mai e. Sai pe uha e ahoni. Tau ki live pe no pe. Okay. Ofaka Koi ni la pe pa pani tok full auto for mu he he level wa. Just keep in contact with me, and I will fill out your form. He koa New Lala pani. Okay, ofat koe Selena, Taya, miss you guys. Did a wonderful job with Taya, your husband's unveiling. And all my supporters, si family, oksio mai kiki laivi. No ko eni. Hi Mele. Yeah. Let's all be positive. Tau liliu e ngai mea ke liliu. Pa tau whai tokoni ke ngai mea ke tau lava whe tokoni aki mo tau whanki community. Pa tau whakatoki lalo. Stay humble. You know. And just do good things. Hey? Okay. I love yous. Ofat. We'll see you soon, Saini.